Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. So today we are continuing our series in the book of Judges with an exciting story. It's the story of Ehud. 今日はすごいなんか興奮するようなエフデの話を持って知識の学びを続けます。So be honest, how many of you have ever heard of Ehud? 何人の人がエフデということを聞いたことがありますか？ I'm impressed. There are some out there who know who Ehud is. This is maybe one of the strangest stories in the entire Bible. この話は多分聖書の中で最も変わっている話の中の一つだと思います。But you know me, I'm not afraid of strange things. でももう私が変なことしても皆さんはびっくりしないと思います。So you don't really read about Ehud and think, wow, what a great guy. わあ、なんてすごい人なんだと思ってエフデのことを読みません。What a hero. あ、彼はすごいヒーローだとも思いません。Instead, the story makes most people think, what in the world is that story doing in the Bible? むしろこの話は多くの人に一体なんでこの話が聖書に書かれているのかと思わせます。Let me just tell you the story. そのストーリーについて皆さんに今お話しさせていただきます。Judges follows this pattern. 知識の中では次に説明するパターンが続いていきます。The people of God turn away from God. 人々が神様に背きます。God judges the people and allows enemies to oppress them. 神様が人々を裁き、敵が彼らを虐げるようにします。The people cry out to God for rescue. 人々は神様に叫び求めます。God sends a judge to deliver. 神様は救い出すために救済者を送ります。In keeping with this pattern, the story of Ehud starts with these words in Judges 3:12. このパターンを繰り返す中で、エフデの話は詩式3章12節のこれらの言葉で始まります。Again, the Israelites did evil in the eyes of the Lord, and because they did this evil, the Lord gave Eglon, king of Moab, power over Israel. そうするとイスラエル人はまた主の目の前に悪を行った。彼らが主の目の前に悪を行ったので、主はモアブの王エグロンを強くしてイスラエルに逆らわせた。Eglon oppressed the people by demanding tribute. エグロンは人々を厳しい貢ぎ物で苦しめました。It was so bad that the Israelites felt like slaves. それはとてもひどく、イスラエル人たちは奴隷のように感じていました。So the people cried out to God for rescue. そのために人々は神様に助けてくれるように叫び求めました。And in response, God gave them Ehud. そしてその応答として神様はエフデを起こされました。Ehud used lies and deception to get a loan with King Eglon. エフデはエグロン王に近づくのに嘘をつき騙しました。He pretended to have a secret to tell the king. 彼は王様に秘密の話があるふりをしました。Then he drew near to the king to whisper in his ear. そして彼は王の耳にささやくために王に近づきました。And right as he got close to the king, he pulled out a knife. ちょうど王に近づいた時に彼はナイフを取り出しました。And then he jabbed it into the king's stomach. そしてエフデは王の腹にナイフを刺しました。King Eglon was really fat. エグロン王はとても太っていました。And Ehud pushed the knife so far in that the fat closed around the handle. エフデはナイフをとても深く入れたので、脂肪が剣を塞いでしまいました。Gross, right? 気持ち悪いですよね。What is this story doing in the Bible? 聖書の中でなんでこんな話があるんでしょう。 That's not the worst part. でもこれは最悪な場面ではないのです。When Ehud left, he locked the door behind him. エフデはその場所を去るとき、王様がいた部屋のドアの鍵をかけました。Because the king's stomach was cut open, there was a strong, shall we say,
bathroom smell. 王様のお腹が強く刺されたので、ちょっと言っていいか分かりませんが、トイレのような匂いがしました。So the servants were too embarrassed to unlock the door. そのため召使いたちはドアを開けることを申し訳なく思いました。And this allowed Ehud plenty of time to escape. このことはエフデが逃げるのに十分な時間を与えました。Ehud then rallied the Israelites and formed an army. その間にエフデはイスラエル人を集めて軍隊を結成しました。They drove out the Moabites. そして彼らはモアブ人たちを追い払いました。Then 80 years of peace followed. そして80年間平和が続きました。And doesn't this story make you want to shout for joy? この話は皆さんにすごい喜びの声を上げさせるものではありませんよね。If it does, see me after church. I think you need help. もしそうしたい方がいたら、教会の後クリス先生のところに行ってください。もしかしたら助けが必要だと思いますので。You know, Judges just really has some strange stuff in it. 知識の中には、いろんなちょっと変わったことがあります。But it really does contain spiritual gold. でも実際には霊的な金が含まれています。I'm from Alaska, 私はアラスカ出身です。so you probably know that by now. かもしれない。And in Alaska in the 1800s, there was a gold rush. アラスカでは1800年代にゴールドラッシュが起きました。People heard that there was gold in Nome, Alaska. 人々はアラスカ州のノームに金があることを耳にしました。So they came from all over the world to get rich. そしてお金持ちになりたいと思い、世界中から人々が来ました。The first people found that the beaches of Nome were covered with gold nuggets. 最初、人々はノームの海岸が金の塊で覆われているのを見つけました。They walked along the beach and they just, they put the nuggets in sacks and they went home millionaires. 彼らが海岸を歩き、その金の塊を袋に入れて、彼らは大富豪になって家に帰りました。That's a true story. これは本当の話です。But the people who came after them did not have such an easy time. でも彼らの後に来た人々にはとってはそんなに簡単ではありませんでした。They labored and dug for years and years before they found gold. 彼らは金を見つかるまでに何年間も働いて何年間も掘り起こしました。And Judges, it does have this spiritual gold. 獅子たちは霊的な金を持っています。But it's not lying on the ground. でもそれは地上に置かれているようなものではありません。You've got to work a little bit to dig it out. それを掘り起こすには必死にもう働くというか、いろいろ見なければなりません。And I think this is especially true when it comes to Ehud. このことは特にエフデによく当てはまります。So I'm going to help you dig out the gold of Judges over the next few months. 私はこれから何ヶ月かの間、皆さんが金の救済者を掘り起こすお手伝いをしていきます。And it will really help you to understand Judges if you understand that it basically is giving us different portraits of salvation. 皆さんが獅子たちのその救いのそれぞれの生き生きした描写を理解するならば、それは皆さんにとって大きな助けになります。It keeps saying to us, this is how God's rescue works. それは私たちにこれが神の救いの技ですと語り続けるからです。Every part of Judges really opens up new nuances of God's rescue to us. 詩式のすべての部分では神様の救いについて新しいニュアンスを私たちに広げます。Ehud, in particular, teaches us some lessons about the kinds of partners that God often works with in his plan of rescue. 特にエフでは神様が救いの計画の中でよく一緒に働くパートナーについていくつかのことを私たちに教えます。Through Ehud's story, we learn that God often uses the unlikely. エフデの話を通して神様は、人間が思いもしないような人を用いることを見ることができます。God uses the passionate. 神様は情熱のある人を用います。And God uses the brave. 神様は勇士を用います。We start with God using the unlikely. まずはじめに神様は人が思いもしない人を用いるということから始めます。And remembering Othniel will really help us with this point. このことを理解するのに、オテニエルが本当によく分かりやすいと思います。
Othniel seems like a very likely and expected kind of rescuer. オテニエルは救済者として予期され適任だと思われていました。 But Ehud does not. でもエフでは違いました。 In case you forgot, Othniel was the first judge we talked about. もし忘れた人がいるかもしれませんが、オテニエルは最初の獅子、皆さんに説明した一番最初の獅子です。Othniel was a proven warrior. オテニエルは定評のある戦士でした。 He had already won battles when God called him. 神様が彼に召しを与えたとき、彼はすでに戦いに勝っていました。 The people knew him, 人々は彼を知っていました。 and they respected him as a great warrior. そして彼らは彼を素晴らしい戦士として尊敬していました。 Othniel came from a good family. オテニエルは両家の出身でした。 He was Caleb's brother. 彼はカレブの弟でした。 He had even married Caleb's daughter. 彼はカレブの娘と結婚さえしました。 And of course, Caleb was famous. そしてもちろんカレブは有名でした。 Of the 12 spies who went in to check out the promised land, only Caleb and Joshua had faith. 12人のスパイが約束の地を探りに行ったとき、その中でもカレブとヨシュアだけが信仰を持っていました。 Only they believed that God could defeat the enemies in the land. 彼らだけが神様はその地の敵を倒してくださると信じていました。 Of course, God could use someone like Othniel. もちろん神様はオテニエルのような人を用います。 But look how Judges introduces Ehud. でも、詩式の中でどうやってエフデが紹介されているかを見てみてください。 Again, the Israelites cried out to the Lord, and he gave them a deliverer. Ehud, a left-handed man, the son of Gera, the Benjamite. イスラエル人が主に叫び求めたとき、主は彼らのために一人の救済者、ベニヤミン人、ゲラの子で左利きのエフデを起こされた。Ehud is the opposite of Othniel in every way. エフデはすべてにおいてオテニエルと正反対でした。 Ehud comes from the tribe of Benjamin. エフデはベニヤミン族出身でした。 And the failure of Benjamin is fresh in our minds from Judges 1:21. そしてベニヤミンの失敗は詩式1章21節にあり、記憶に新しいです。The Benjamites, however, did not drive out the Jebusites who were living in Jerusalem. To this day, the Jebusites live there with the Benjamites. ベニヤミン族はエルサレムに住んでいたエブス人を追い払わなかったので、エブス人は今日までベニヤミン族と一緒にエルサレムに住んでいる。Unlike Othniel, Ehud doesn't come from a family known for faith. オテリエルのようにではなく、エフでは主に忠実で知られている家族の出身ではありません。He comes from a family known for failure and faithlessness. 彼は失敗と信仰心がないと知られている家族の出身です。Othniel is a great warrior. オテニエルは素晴らしい戦士でした。But the text says that Ehud was left-handed. しかし聖書ではエフでは左利きだったと語っています。This means that Ehud was not able to use his right hand. これはエフでは右手を使うことができなかったことを意味します。In other words, Ehud had a physical handicap. 言い換えればエフでは身体的にハンディキャップがありました。Most people would not choose a one-armed man to lead a battle. ほとんどの人は戦場に導くのに片腕の人を選ばないでしょう。But God does not always choose the people that we would. しかし神様は私たちがしようとするようには人々を選ばないのです。God often uses very unlikely people to accomplish His purposes. 神様は多くの場合、神様の目的を成就するために人間が思いもしない人たちを用いるのです。You know, Ehud kind of makes me think of my mother-in-law. エフでは私に義理の母のことを思わせます。But it's not because she would make a good assassin. しかしそれは私が彼女は良い暗殺者になるに違いないと思うからではありません。Well, come to think of it, she might make a good assassin. それを考えてみると、もしかしたら彼女は良い暗殺者になるかもしれませんが。When Lindsay's mom, Jane, was 14, she was in a terrible car accident.
隣人のお母さんジェーンが14歳だった時、彼女は大変な自動車事故に遭っています。 Jane's mother, grandmother, and cousin all died in the accident. ジェーンのお母さん、祖母、そしていとこはその事故で亡くなりました。 Jane's back was broken and she was paralyzed. ジェーンの背中は骨折し、彼女は下半身麻痺になりました。 She spent most of her life, she has spent most of her life in a wheelchair. 彼女は人生のほとんどを車椅子で生活しています。 When people like Jane and Ehud come to church, we welcome them. ジェーンのような人やエフデのような人たちが教会に来たら、私たちはその人たちを歓迎します。 Everyone is loved and welcomed in church, right? すべての人は愛され、教会で歓迎されますよね。 But often we have low expectations. でも私たちはあまり期待を持ちません。 Oh, she's in a wheelchair. 彼女は車椅子に乗っている。His arm doesn't work. 彼の腕は役に立たない。 We won't ask them to help with anything. じゃあ彼らたちに何かやってもらおうと頼むことはできない。 Ehud really challenges this kind of thinking. でもエフデはこれらの考え方にチャレンジしました。 God really loves to use unlikely people like Ehud and Jane. 神様はエフデやジェーンさんのような私たちが思いもしない人々を愛し用います。 In fact, my mother-in-law has volunteered for every kind of church ministry you can think of. 私の義理の母は皆さんが考えつく教会伝道のあらゆることをボランティアでしています。 She shared the gospel with many people. 彼女は多くの人に福音を分かち合っています。 She has been a deacon. 彼女は教会役員です。 She has cared for orphaned children. 彼女は孤児院の子どもたちの面倒を見ています。 You name it, and she's done it. 彼女はあらゆることをしてきています。 2 years ago, it looked like she might not live much longer. 2年前、彼女はもうあまり長く生きられないような状態になりました。 But even now, we don't know how much longer she has. 今でも、彼女がどれくらい生きられるかは私たちには分かりません。 And she's only allowed to be up out of bed now for 4 hours in a day. 彼女は1日の中で4時間だけベッドから出ることが許可されています。 But when she is out of bed, do you know what she does? しかし彼女がベッドから出ているとき、彼女が何をしているか知っていますか？ She teaches Sunday school. 彼女は日曜学校を教えています。 She volunteers at a homeless shelter. 彼女は女性のためのホームレスの施設でボランティアをしています。 And she hosts a small group at her home for her church. 彼女は教会の小さなグループの一つを主催しています。 And of course, you know Ehud's story. そしてもちろん皆さんはエフデの話を知っています。 God used him to rescue his people from Moabite oppression. 神様はモアブ人の攻撃から彼の民を救うために彼を用いました。 God just delights in using unlikely people like Ehud and Jane to bring rescue to desperate people. 神様は絶望的な状態にいる人たちを救いに導くのに、エフデやジェーンさんのような人が思いもよらない人たちを用いることを喜ばれます。 Now, I'm looking out at you, and your arms and legs probably work just fine. 皆さん自分たちを見てみてください。皆さんの腕や足は多分普通に動くと思います。 But I think that most of us feel a little bit handicapped when it comes to being used by God. でも神様によって用いられるとき、私たちの多くは何か障害があると感じると私は考えます。 We feel like we're the most unlikely people in the world to bring rescue to someone else. 私たちは他の人たちを救いに導くのに最も適していないと感じます。We think like this. 私たちは次のようなことを考えます。 How can God use me? 神様は私をどのように用いるのか。 I didn't grow up in church. 私は教会で成長しなかった。 I've only been a Christian for a short time. 私はクリスチャンになってまだ少ししか経っていない。 I can't tell other people about Jesus. 私は他の人たちにイエス様について話すことはできない。 I'm too shy. 私はとても恥ずかしがり屋です。 I don't have the right kind of personality. 私はそれにふさわしい性格ではありません。 Certainly, God can't use me to bring rescue to others. 明らかに神様は人々を救いに導くために私を用いることはできない。 If you're thinking like that, you're wrong.
もしこのように考えている人がいたら、あなたは間違っています。God delights in using unlikely people like Ehud, Jane, you, and me. 神様はエフでジェーンさん、皆さん、そして私のような思いもしないような人たちを用いることを喜んでくださいます。Why? なぜでしょう？ It's because our imperfections reveal God's grace and His power. それは私たちの不完全さのゆえに、神様の恵みと力が明らかになるからです。No one reads Ehud's story and says, "Wow, if I could just be like Ehud." エフデの話を読んで、わあ、エフデのようになることができたらと思う人はいないと思います。You know, we read this story and we say, you know, if God could use Ehud in his plan of salvation, then he can use me too. 私たちはこの話を読んで、もし神様が救いの計画のためにエフデを用いることができるなら、神様は私をも用いることができると言います。God uses the unlikely. 神様は、思いもやらない人を用いるのです。But he also uses the passionate. 神様はまた情熱のある人も用います。What are you passionate about? 皆さんは、何に情熱を持っていますか？注いでいますか？ I know that Thomas is fairly passionate about windsurfing. 私はトーマスのウィンドサーフィンへの情熱を知っています。So be careful about being friends with me on Facebook. It gives me access to your pictures. What are you passionate about? 皆さんは何に情熱を注いでいますか？ Does anyone want to share one of your passions with us? Mommy. We're all a little passionate about our mommies, I think. But Thomas, I wonder, have you ever thought about ironing while windsurfing? トーマス、ウィンドサーフィンをしながらアイロンをかけるということを考えたことがありますか？ I was thinking this week about the kinds of things about which people are passionate. 私は人々はどんなことに情熱を持つのかを考えました。And I discovered something that is both wonderful and bizarre. そしてすごく信じられない、そしてすごくて信じられないものを見つけました。There is something in the world called extreme ironing. それはエクストリームアイロニングと呼ばれるものです。Those who have a passion for wrinkle-free clothing are pursuing that passion in extreme locations. 服にシワがないことに情熱を持っている人たちがとんでもない場所でその情熱を追求しています。And Thomas, apparently, you can even do it while windsurfing. トーマス、ウィンドサーフィンをやっている最中にアイロンかけができるはずです。I want you to make me a picture like this very soon, if you can. できれば私はこのようなトーマスがやっている写真が欲しいです。見たいです。So as I was reading about this, I thought, I gotta get in on this. 私もこれやってみる必要があると考えました。I want to see if I have the passion that it takes to be an extreme ironer. 私も極度のアイロンかけになれる情熱があるか見てみたいと思います。And so you want to get your cell phones ready for this. どうぞ皆さんスマホを用意してください。I'm going to want to see some pictures on Facebook. Facebook に掲載された写真を見たいです。I need 4 people to help me. 4人の人で助けてくれる人が必要です。Fairly strong people. でとても力のある人がお願いします。Okay, Thomas, yeah, come on. Michael, Sam. All right, come on, let's do this thing. So, I need everyone get up here. I'm going to have a couple people hold the ironing board. And then Thomas and Michael get on the 2x4 here. So you guys grab the ironing board and you got to lift it up. Okay, so get your hands under there. Right, a little lower, I got to step on there. Okay, here we go. Wait. Okay. Bring it up, guys. All right. Yeah. Little higher. It's not extreme enough. All right. Got the picture? Thank you very much. I am now
an extreme ironer. So, I do have the passion that it takes. And now you know that I have that passion. People are strange. 人間は変です。 Whoever thought that anyone would be passionate about ironing? 誰がアイロンかけに情熱を向けたいと思うでしょうか。 But you know, passion is important. でも情熱を持つということはとても大切なことです。 It motivates people to do difficult things. それは難しいことをする動機になるからです。 And that was certainly the case for Ehud. それが明らかにエフデの場合です。 What was Ehud passionate about, で though? はエフデは何に情熱を向けたのでしょうか。 It's pretty hard to see his passion without some careful thought. 注意深い考えなしに彼の情熱を理解するのはかなり難しいです。 Let me point out a few things to you from the central part of Ehud's story. エフデの話の中心部分からいくつかのことを説明させてください。 He presented the tribute to Eglon, king of Moab, who was a very fat man. After Ehud had presented the tribute, he sent on their way those who had carried it. But on reaching the stone images near Gilgal, he himself went back to Eglon and said, "Your Majesty, I have a secret message for you." While they waited, Ehud got away. He passed by the stone images and escaped to Serah. こうして彼はモアブの王エグロンに貢ぎ物を捧げた。エグロンは非常に太っていた。貢ぎ物を捧げ終わった時、エフデは貢ぎ物を運んできた者たちを帰らせ、彼自身はギルガルのそばの石切り場から戻ってきていった。王様、私はあなたに秘密のお知らせがあります。すると王は今言うなと言った。そこで王のそばに立っていた者たちは皆彼のところから出て行った。エフデはしもべたちが手間取っている間に逃れて、石切り場のところを通り過ぎセイラに逃れた。First, understand that the word tribute has religious significance. まず一つ目ですけれども、貢ぎ物という言葉は宗教的意味を持つことを理解しなければなりません。This word usually talks about the offerings that the people of Israel made to God. この言葉は通常イスラエルの人々が神に捧げ物をすることについて語っています。King Eglon was certainly oppressing the Israelites. エグロン王は明らかにイスラエル人を厳しく支配していました。He was certainly making their lives difficult through heavy taxation. 彼は明らかに重税で彼らの生活を苦しめていました。In fact, this is why we are told about the king being fat. つまりこれが王が太っていたことが語られる理由です。He became fat by taking advantage of and abusing the Israelites. 彼はイスラエル人を利用し痛めつけることで太りました。But the real issue of this passage is that Eglon was taking the offerings and worship that belonged to God for himself. しかしこの聖書の箇所の本当の問題はエグロンが神に属する捧げ物と礼拝を自分だけのものにしていたことです。Second, notice that the story of Eglon's death begins and ends with stone images. 2つ目、エグロンの死の話は、ここでは石切り場って書いてあるんですけど、石像で始まり終わるということに気づかなければなりません。These were idols. この石像とは偶像でした。And it is significant that Ehud comes from the idols when he kills the king. エフデが王を殺害するとき、彼がその偶像のところから戻ってきたということが重要です。Eglon assumed that Ehud's secret message was a prophetic word gained from the stone images. エグロンはエフデの秘密のメッセージは石像から与えられた予言的な言葉だと思い込みました。Ehud uses the king's superstitious nature against him. エフデは彼とは対照的に王が迷信を信じる本性を利用します。All of these details show us that Ehud had no regard for the false gods of the Moabites. これらの説明のすべてはエフデはモアブ人たちの偽の神に重きを置いていなかったことを私たちに示しています。Ehud was not passionate about windsurfing. エフデはウィンドサーフィンに情熱を持っていませんでした。He wasn't even passionate about extreme ironing. 彼は極度のアイロンかけにも情熱を向けてはいませんでした。
He was passionate about God. 彼は神様に情熱を向けていました。He realized that all of the problems of Israel were rooted in the fact that the people had abandoned their promise to God. イスラエル人の問題のすべては人々が神への約束を捨ててしまった事実に根ざしていることに彼は気づきました。Remember, they had made a covenant to worship God and Him alone. 彼らが神様だけを礼拝する契約をしたことを思い出してください。And their oppression under Eglon was punishment for turning away from God and worshiping idols. 彼らに対するエグロンからの圧政は神を背き偶像を礼拝した罰でした。God used Ehud because Ehud had a passion for God. 神様はエフデが神様に熱い思いを持っていたのでエフデを用いました。He had a passion to serve God only. 彼は神だけに仕えることに熱い思いを持っていました。He didn't care at all about the gods of Eglon and the Moabites. 彼はエグロンやモアブ人たちの神々には全く関心がありませんでした。In fact, the story makes the king and his gods a kind of ironic joke. 実際この話は王とモアブ人の神々をある種の皮肉なジョークにします。You know, sometimes people get hung up on the strange bits of this story, the treachery, the lies, the murder. 時に人々は裏切り行為、嘘、殺人などこの話の変な部分にこだわりを持ちます。But Judges isn't really that interested in wrestling with these issues. しかし、詩式はこれらのことに取り組むことにはあまり関心がありません。I will say that they do increase our sense that Ehud is a very imperfect kind of hero. それらはエフデがとても不完全なヒーローであるということを私たちの感覚を増やすものであると言えるでしょう。But it is his passion for Yahweh that really stands out. でも本当に際立っていることはヤハウェに対する彼の情熱です。And from him we learn that God does indeed use those who are passionate for him and his ways. そして彼から私たちは神様が彼の情熱と方法を用いたことを学びます。This brings us to a really important question. このことは私たちに大切な質問をもたらします。What is the passion of your life? あなたの人生の中で情熱を注いでいるものは何ですか？ What is it that you would sell everything you have to buy? 何を買うために全てのものを売りますか？ What would you never let go of, no matter what? 何があっても手放さないものは何ですか？ As Christians, as the people of God, God in his ways must be our passion. クリスチャンにとって、神の民にとって、神様と神の道は私たちの情熱にならなければなりません。Passion is powerful. 熱い思いは力強いです。It makes up for all of our other handicaps. それは私たちの足らない部分を補ってくれます。If we care only about pleasing God, we are the kind of people He can use. もし私たちが神様に喜ばれることだけを考えているならば、私たちは神様が用いてくださる者たちです。God uses the passionate. 神様は神様に熱い思いを持っているものを用いてくださいます。So far, Ehud has taught us that God uses the unlikely and the passionate, but God also uses the brave. ここでまでエフでは神様が思いもしないような、そして神様に情熱を持つ者たちを用いてくださることを私たちに教えていました。またしかし神様は勇気のある人も用いてくださいます。This week, Lindsay and I were in Thailand. 今週リンジーと私はタイにいました。I've been to Thailand several times, and one of the most interesting thing about the Thais is that they like to eat bugs. 私はタイに何度か行ったことがあります。面白いことの一つはタイの人たちは昆虫を食べることが好きなことです。In the past, I have tested my bravery by tasting several different kinds of Thai bugs, both dead and living. 過去に私は自分の勇気を試すのに何種類かの死んでいるのと生きているタイの昆虫を食べたことがあります。I have eaten grasshoppers and ants and bee larvae. バッタ、アリ、そして蜂の幼虫を食べたことがあります。So I went shopping for bugs in Bangkok. バンコクで虫を買いに行きました。I really wanted to bring some back for you to try. 私はもう皆さんが試食できるものを
持って帰ってきたかったのです。I wanted to use the bugs to test your bravery. 皆さんの勇気を試すのに虫を使いたかったのです。I wanted to see if you'd eat them. 皆さんがもう食べれるか見たかったのです。But unfortunately, I could not find any. でも残念なことに何も見つけることができませんでした。So I mean, I found some in the hotel room, but I wanted to get the proper ones. でもそして、見つけたんですけども、見つけたいものが見つかりませんでした。So I have to apologize. I'm terribly sorry. I hope that you're not too disappointed. 謝らなければなりません。ごめんなさい。皆さんは本当に失望していると思います。That's good to know. But I do want you to understand that what Ehud did took bravery. でも私はエフデが勇気を出したことを皆さんに理解してほしいのです。Eglon and the Moabites were not idiots. エグロンとモアブ人は、バカではありませんでした。Eglon had successfully defeated powerful armies. エグロンは力強い軍隊を打ち負かしました。In fact, the whole point of this story centers on the fact that Israel was no match for Eglon and his armies. この話の全体のポイントは、イスラエルはエグロンと彼の軍隊にかなわなかった事実にあります。Also, Eglon had wisely used the greed of Israel's neighbors to help him to control them. また、エグロンは巧みにイスラエル近隣の人たちの貪欲を彼を助けるのに利用しました。On the one hand, Eglon was powerful and wise. On the other hand, the punishment that the Israelites were experiencing was deserved. 一方でエグロンは力強く賢かった。他方ではイスラエルの経験した罰は受けるべきものでした。They had not been faithful to God. 彼らは神に忠実ではありませんでした。And Ehud himself did not even seem like the most competent rescuer. そしてエフデ自身は一番適任の救済者だと思われてもいませんでした。But in spite of all of this, Ehud acted in bravery, not knowing what would happen. しかしこのすべてのことにもかかわらず、エフデは何が起こるかもわからないのに勇敢に行動しました。And when he did, God himself brought rescue to his people. そして彼がそれをしたとき、神ご自身が神の民を救いに導きました。Even though the Moabites had strength and wisdom on their side, and Ehud had nothing, the Moabites ended up looking like weak fools. モアブ人が彼ら自身の強さと知恵を持っていても、そしてエフデは何でもない人、普通の人であっても、モアブ人は弱い愚か者のようになって終わりました。In the end, the strong and wise Moabites are easily deceived and defeated by the inferior Israelites. 最後に強くて賢いモアブ人は彼らより劣っているイスラエル人によって簡単に騙され打ち負かされました。Here's the thing about bravery. これが勇気についてです。You can only be brave when things look really bad. 物事が悪い時にだけ勇敢になることができます。It's only when your enemies are stronger and smarter than you that bravery is necessary. 敵が自分より強く賢い時だけ勇気が必要になります。But here we learn that when you trust God in those circumstances, He fights for you. しかしこれらの状況の中で神様を信頼したとき、神様が皆さんのために戦ってくれることをここから学ぶことができます。Even the strongest and smartest look like weak fools compared to God. とても強く賢く見えるものでも神様と比べれば弱くて愚かなものです。So, what can we do with the story of Ehud? エフデの話を聞いて私たちは何ができるでしょうか。 We as Christians are in a very different place in the history of salvation. クリスチャンとして私たちは救いの歴史の中の全く違うところにいます。In Ehud's day, God was building a nation. エフデの時代に神様は国を築きました。He was teaching people about undeserved rescue. 彼は救いを受けるに足らないことについて人々に教えました。God was preparing the world for the coming of Christ. 神様はキリストがこの世に来る備えをしていました。Now that Christ has come, God's people don't fight wars. 今キリストは来ています。神の民は戦争を戦いません。And God has no need to build a nation. そして神は国を立て上げる必要がありません。Rescue has come to all people. 救いはすべての人に来ます。But as I've said, Ehud teaches us important things about
who God partners with in his plan of rescue, his plan of salvation. しかし私が話したように F では救済の計画、救いの計画の中で神様がパートナーだったという大切なことを私たちに教えます。God partners with the unlikely. 神様は人が思いもよらない人のパートナーなのです。You may think that God cannot use you to bring his gospel to others, but he can. 皆さんは神様は他の人に福音を伝えるのに皆さんを用いることができないと考えるかもしれませんが、神様にはできます。You may think, I'm imperfect. また皆さんは私は完璧でないと考えるかもしれません。You're right. 皆さんは正しいです。You're right. But God can use you because if God can use Ehud, he can use anyone. 神様がエフデを用いることができるならば、神様は誰でも用いることができます。God partners with the passionate. 神様は熱い思いを持っている人のパートナーです。If you want to be used by God, make the things of God the top priority in your life. もし皆さんが神様に用いてほしいなら、神様をあなたの人生の一番大切なものにしてください。Spend significant time reading your Bible, praying, and in fellowship with other believers. 聖書を読んだり祈ったり信仰者たちとの交わりを持ったりと重要な時間を過ごしてください。When you do this, your passions will start to resemble God's passions. 皆さんがこれらのことをするならば、皆さんの情熱は神様の情熱に似てくるはずです。Finally, God partners with the brave. 最後に神様は勇気のある人のパートナーです。Japan is a difficult place to share God's message of rescue. 日本は神様の救いのメッセージを分かち合うのには難しい場所です。If you tell people about Jesus, they may think you're foolish or weak. 皆さんがイエス様について話したら、人々は皆さんのことをバカか弱い人だと思うかもしれません。But if you're brave, those around you will experience God's salvation. しかし皆さんが勇気を出したら、皆さんの周りの人は神様の救いを経験することでしょう。So be brave! だから勇気を出しましょう。Maybe someone's here today and you feel like you need God's rescue and you're ready to call out for Him to help you. もしかしたらこの中に今日神様の救いを必要だと感じ、神様に助けを叫び求める準備ができている人がいるかもしれません。If that's you and you're ready to become a Christian, just let me or one of the deacons know. それがあなたなら、あなたはクリスチャンになる準備ができています。その方はクリス先生か教官役員にお話しください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。Worship team, please come.